上野公園の中にいます。続けましょう。ハートにしてこれでどうやっていくんですか。
恐竜。ちょっと考えます。猫ちゃん。I never thought I'd see a memorial about Ulysses S. Grant in a giant park in Japan.
まもなく閉門のお時間となります。お気をつけてお帰り。